Herbert w kanonie. Kanon Herberta. Dwa wiersze Zbigniewa Herberta z tomu Hermes, pies i gwiazda, wydanego w 1957 roku, czyta Mariusz Benła. Zbieracz bambusu. Jaka gęsta mgła. Szary opar nad głową. Tylko pręty bambusów widzę przed oczyma. Gdzie jest niebo? Potrząsające obłokami i światłem. Piękni panowie na tarasie słońca oglądają słowika i róże na nitkach jedwabiu. Piękni panowie recytują modlitwy. Przed oczami ich dynda, złoty warkocz pogody. Krzyk dzikich ptaków, gęsta mgła. Widzę rzęsisty, szary deszcz bambusów. U wrót doliny. Po deszczu gwiazd na łące popiołów zebrali się wszyscy pod strażą aniołów. Z ocalałego wzgórza można objąć okiem całe beczące stado dwunogów. Naprawdę jest ich niewielu, doliczając nawet tych, którzy przyjdą z kronik bajek i żywotów świętych. Ale dość tych rozważań. Przenieśmy się wzrokiem do gardła doliny, z którego dobywa się krzyk. Po świście eksplozji, po świście ciszy. Ten głos bije jak źródło żywej wody. Jest to, jak nam wyjaśniają, krzyk matek, od których odłączają dzieci. Gdyż, jak się okazuje, będziemy zbawieni pojedynczo. Aniołowie stróże są bezwzględni i trzeba przyznać, mają ciężką robotę. Ona prosi, schowaj mnie w oku, w dłoni, w ramionach. Zawsze byliśmy razem, nie możesz mnie teraz opuścić, kiedy umarłam i potrzebuję czułości. Starszy anioł z uśmiechem tłumaczy nieporozumienie. Staruszka niesie zwłoki kanarka. Wszystkie zwierzęta umarły trochę wcześniej. Był taki miły, mówi z płaczem. Wszystko rozumiał, kiedy powiedziałam. Głos jej ginie wśród ogólnego wrzasku. Nawet drwal, którego trudno posądzić o takie rzeczy, stare, zgarbione chłopisko przyciska siekierę do piersi. Całe życie była moja. Teraz też będzie moja. Żywiła mnie tam, wyżywi tu. Nikt nie ma prawa. Powiada. Nie oddam. Ci, którzy, jak się zdaje, bez bólu poddali się rozkazom, idą spuściwszy głowy na znak pojednania. Ale w zaciśniętych pięściach chowają strzępy listów, wstążki, włosy ucięte i fotografie, które, jak sądzą naiwnie, nie zostaną im odebrane. Tak to oni wyglądają na moment przed ostatecznym podziałem, na zgrzytających zębami i śpiewających psalmy.